Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 3 tarík Julai 2026, cúkkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja ekkán bicí zoruri bodda hóbor. Hóbor óilde, giyóde háilla házoinna 3 baze lóti 3:30 baze fán Mongdur uttore Kren Cong Boli Bazaror mazé accíl de military council hókumotor bicí mozbut gorí banail de Nemre Themma, yíanor mazé military council hókumote lagatar 27 bar foijjonto bumbari goijjé bicí bari takotor sáñte. Takriban uggúa bum 500 kilo foijjonto uzon asé de héndilla lagatar maronor zoriya bari nuksan óiye zalem nazi Mog bagittú. Ar Nemre híyanor mazé ziyól banaiyaré Mog bagiye manúic ókkolóre rakíto kodi hísafe. Yar age yó ebbar etek goijjíl, hétte yó bari nuksan óil, mogor ebaror mazé aró bicí nuksan óiye. Mogor midiyar riportor mazé nuksan bicí nohoileyó mogor lokal riport hísafe bari nuksan óiye jane male. Héçe bútore gotá háilla bínna lóti házoinna fánor bútore tokriban military council hókumote 33 foijjonto bari takotor sáñte bumbari goijjé. Mogor midiyar riport mutabek ekzon Mog bagir zimmadar mara giyé, aró tinzon bari zohóm óiye. Yar bade ziyólot raikké de héndilla kissú manúic ó duk faiyé, zohóm óiye héndilla hoiyaré Mog bagir midiyat elan goijjé de asé. Ar elekat asé de boddin pablik ókkole Mogor midiyar diyé de riport mutabek e bum damaka ibá acanokot aiyaré gorónor zoriya hítara eti no fare híyanolla nuksan óiye ar awasó no fune zoror zoriya, zoror awasolla buli. Hétolla bari nuksan óiye. Yar age héndilla honó etla yó no accíl de, héndilla Mog bagi ar de military dormiyanor mazé mamela ókkol híkka ódde yían acanokot ai, héndilla acanokot military council hókumote bari takotor sáñte bum damaka gorónor zoriya bari nuksan óiye. Aró ehón foijjonto kissú Bormar midiya ókkolor mazé lekédde, mamela yíanor mazé Mog bagi ar de pablik Mog ókkol bari nuksan óiye ar zaga héçe telifon sarbis nai, endilla intanet sarbis nai, yíanolla buliyaré pakka gorí riport loi no farer, mogor aró takid gorér en hoiyó lekédde asé. Motlob, ar sirif Boli Bazar Nemrer mazé nuksan óiye de ín bade oinno mikká yó bum foijjé, zeçe zeçe foijjé héçe héçe yó nuksan óiye. Arókkan zagar mazé takriban ekzon duainna ar uggúa maiyafua, dunizon bari zohóm óiye. Héndilla lagatar takriban ziyán Boli Bazaror Mog bagir adda Nemrer mazé maijjé híyanor kissú fothú ar gór-duar ókkol zin ziyól hísafe raikkíl, e ínor uore bari nuksan óiye de héndilla kissú social midiyar mazé fothú wagaira aiccé de asé, bakigín cupa félaiye. Yar 2 din 3 din age lótiyaré Mondu adde Busidongor mazé zin military council hókumote bari takotor sáñte bumbari goijjé, ínor mazé óiye de nuksan ín Rohingya musolman ókkolottu óiye hén hoiyaré Mog bagir elan ar Mog bagir midiya ókkolor elan. Mogor ziyán Boli Bazaror Nemrer mazé maijjé, yíanor mazé éçe atarafot honó musolman nai de hétolla híyanor baza di no fare, hétolla kissú kissú nuksan daháiye. Mogor ek ek Mogor midiya, Bormar midiya ar lokal riport loiyaré bicí bicí bec kom riport ókkol ehón foijjonto át asé de asé. Yar bade arekkán zoruri hóbor, ehón Borma military council adde Mog bagir dormiyanor mazé bari takotor sáñte Arkanor muktalif town ókkolor mazé lorai soler. Hén thaimor mazé yó Mog bagir torfóttu siyasi adde zomini part ínor uore lagatar ham gorí zar alok alok thim loi. Ehón zominor mazé soledde lorai loiyaré honó forok no forer, honó baza nai de héndilla goríyaré siyasi halotor yó kélar. Hén thaimor mazé gotá háilla lóti Mog bagir torfóttu ekkán elan goijjé de, Membi adde Poktúre ehón nam bodoliyaré Mog bagir torfóttu kissú nuwa nam ókkol dibou, ín zibá main road highway asé híbar hañsar mazé gas gusala laga óiti ar dhoilla bodhoilla tobdili ókkol UN or torfóttu goríbolla buliyaré aijja 3 taríkor dino mustakil elan goijjé. Héçe bútore Membi adde Poktúr namoré bodoliyaré nuwa nam dibolla buliyaré decide goijjé, zinor board tut, signboard lagar. Ar ehón foijjonto hondilla nam dibo héndilla morkozi nam ókkol no aiyé, mogor ankarib aibar intizaror mazé asé. Yíanolla muúntu zaiyaré fura Arkanor namor foijjonto tobdil gorí félaibolla endilla niyot loiyó kessú midiya ókkolot leikké, mogor ar kessú midiyar mazé Arkanor namoré tobdil goríbo de yíanoré cúpai rakí, town ókkolor namoré tobdil goríbo de héndilla UN or torfóttu aró elan gorédde, ziín Mog bagir kontrol eriya ókkol, town ókkol óigiyoi goi, híinor mazé bicí dhoilla cenj bodol ókkol goríbolla bóliyaré endilla pre plan ókkol goijjé, ziín Mog bagir torfóttu hókum dibar fúañti fúañti ói zaibou goi hén hoiyó lekédde asé. Motolob, yíanor mazé bicí bodda maáni cúpi asé. Cokto, Manfra, Pokto zaga inor mazé Rohingyar tarik ókkol asé. Yar age military kaunsil hókumot óite ar e zalem nazi Mog zati Mog bagi yó bicí kucíc goijjíl de Rohingyar tarik ókkol mithai félaibolla, bicí bicí mithai félaiyé. Ehón Mog bagi zeéñtte 2024or mazé Arkanoré Rohingya sára Mog dec banaibólla bicí derir planoré amol cúru goijjé. Yar baade lotiyaré ehón hás gorí Mongdu Busidong foijjonto Mog bagir hátor mazé, Mog zatir hátor mazé giyé goi. Ehón Busidongor mazé sirif 2% anik Rohingya ókkol asé, Mongdur mazé 1% anik. Baki fura kontrol ítara aste aste goríyaré foóila zomin hásil gorí félaiyé. Yar baade ehón Rohingya loi bazé asé de héndilla nam ókkol bodoliyaré, sirif Mog loi bazé asé de héndilla nam ókkol dibolla bóliyaré kucíc ókkol gorér. Ziín 1990 mazé yó zeéñtte Nasekaye héndilla uggúa dour goijjíl, ze douror mazé Natla Bangladecóttu, Nepalottú, Sri Lankattú, ar héndilla ódede Bormar ouror hissáttu Mog ókkol, Natla ókkol aníyaré Rohingyar zaga zomin loiyaré di félai baade mep loi loi ai aiyaré Rohingyar fara ókkolor mazé ze farar nam Mog farar nam loiyaré asé, ar zeçé zadi Mog fara ókkol asé, íinor dháke dháke zaiyaré iín tarár fara accíl, farar nam yían Mog hándan ibar héndilla hoó hoiyaré bicí zaga zomin héndilla sín gorí félaiyé. Ziín Mongdur mazé townot accíl de bodda bodda Mogoré gaidlain dito de, pre plan gorí dito de héndilla, ziín nami dami Mog ókkol accíl, Mongu Bainna, Wesa Mongya, héndilla Cuezu, aró Mog ókkol íinor plan loiyaré héndilla ham íin gorí giyé. Mogottú alok alok part, siyasi part, zomini part, héndilla duniyar intarnecenal levelor part, zar ham te goré de, zendilla koumiyat de jenosaidor pre plan, Yecinga, Emongya ar Uiratu iínor zoriya lo. Yar baade ziín zomini pre plan ókkol asé, iín ziín furan Mog ókkol asé, Rohingyar loi nosola nosoli cót cót bosór tái aiyér de héndilla furan Mog ókkol híine hé mutabek aidiya de. Duniyar mazé ekkán bicí bodda kitabi hotá asé, tamam Rohingya bái boin hás goríyaré yong jenerecon ókkol zorur yad rakíba, fúniba, yían óiye de Rohingyar somajor mazé honó uggúa manúic dhaktor bonon, tuáñgor bonon, injiniyar bonon, híba Rohingyar bútottu mahrum ói giyé goi, híba Rohingya no hén hoi nizoré nize zahér goríbolla kucíc goré. Mogor Rohingyar zimmadari honóttor mazé no fura, yían duniyai ahérator mazé hámaka dhaktor, injiniyar, tuáñgor bonileyó zorur asé. Zendilla zettór uggúa selebriti, zettór uggúa tuáñgor dhaktor, injiniyar óiba ógoi, tuáñr fisóttu Rohingya zorur lagaiya asé, endilla fúañti zimmadari yó lagaiya asé. Ar honíkka híanor zimmadari dók no dók, mogor tuáñroré tuáñr zimmadari zorur asé. Héndilla ódede honíkkottú zimmadari doonnán zorurot no, zimmadari diya yó no foribó, beggúnottú hók asé de matibólla, hoibólla, kessú goríbolla. Híanor zodi honíkka toré hone zimmadar banaiyé, toré hone yían hoitó hoiyé héen hoi hoódde óile, yíano bilkúl golot. Beggúnottú zimmadari foroz hísafe hoibálla yó asé, goríbálla yó asé. Hétolla ze honó hamor mazé zitonnán bodda hotá, mogor ze honó zagar mazé háriyaré ijjot basai rakón, yíano yáttu aró bodda hotá. Ehón Rohingyar somajor mazé bicí bodda hálot ekkán foida ói giyé goi, ziyán daháiya no zar, honíkka no dekér, mogor bútore bútore 80% foijjonto Rohingya ókkol e ham híanoré amol gorér. Yían óiye de ehón Mog Bormáttu ducmonottú kucíc gorá no forér, Rohingya no óibolla, Arkanot no zaibólla. Húd nizoré nize kucíc gorédde Rohingyattú niyoli zaibólla, Arkanot no zaibólla. Nizoré nize córom mehsús gorér maincór muúntu Rohingya kuwala foredde híanot ar Rohingya hoódde híanor mazé. Hétolla Allaye niyot saiyaré niyamotoré de de, ze ziyán ektiyar goré Allaye zorur hían de, héçe hían. tuñí añí sukór mazé bam di, Arkanor dorod, Ruáingar hókkor azadir iín beggúlun zubanottú hoilé noóibo, sirif héndilla hoó hoiyaré geldé 70-80 bosóror mazé fottí segene segene e Ruáinga koumor borbadi Arkanor dure za cúru. Eén ekkán segen nái de, Arkan korib aiyér, Ruáingaye azad faibó, ar Ruáinga nizor wotónot zai faribó, héndilla ek segen foijjonto foida noó. Kessú tonzim ókkole, manúic ókkole gal maijjé, ar Ruáingayo azadilla wotónolla búk óigiyoi de híinoré etebar gorí biccác goijjé. Lasot añí beggúnoré ek sáñte hámicár dóilla e Ruáinga koum duarot añí añsar háigiyé goi ziyán daháiya nozar. Fúnaiya buzíya bái benain beggúnoré assalamu alaikum.